Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham ib txoj neej neeg sab sij huam ntawm ib tug viv ncaus nws lub neej uas nws rau lub npe hais tias Tos kuv ua niam ntiav los vim yog koj. Ntu ob. Yog li ntawd thov caw nej sawv daws los koom kuv seb kuv ho yuav tham tau li cas. Tus viv ncaus ntawd nws tau hais rau kuv hais tias nyob rau lub sij hawm thaum xyoo 2000 ntawd, kev khiav ntaub ntawv mus rau teb chaws Amelikas nws kuj tseem tsis tau nyuaj. Yog li ntawd kuv tej ntaub ntawv thiaj li tau khiav yooj yim xwb. Thaum kuv cov ntaub ntawv tiav tag los kuv yeej tseem tsis tseg txoj kev ua deev hluas nraug, txoj kev ua niam ntiav rau txhua txhua lub tsev tos qhua ces yog kuv txoj hauj lwm txhua txhua hmo xwb. Kuv ces yog ib tug ntxhais khwv noj hmo ntuj, nruab hnub ces pw, tsaus ntuj ces tawm nrhiav noj li ntawd tas li xwb. Tab sis kuv kuj tsis nrog cov neeg dog dig los yog hais tias cov tsis muaj nyiaj. Kuv nrog tib co thaub kej npaum li xav, tib co neeg txawv teb chaws uas zoo zoo nraug xwb. Kuv ces yog ib tug niam ntiav uas liam tshaj plaws li lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, kev ntshaw nyiaj los kuj npaum li ntawd, yus txoj niag kev liam los kuj npaum li ntawd thiab. Kuv ces yog ib tug ntxhais uas liam tshaj plaws qhia tsis tau rau neeg ntiaj teb paub txog kuv txoj kev liam. Vim hais tias txhua txhua hmo ces kuv yeej mus li ntawd tas li xwb. Kuv tsis yog hais tias mus rau cov tsev tos qhua me, kuv mus rau cov hoo hem loj, cov tsev tos qhua loj uas muaj cov tib neeg muaj muaj nyiaj thiab muaj cov tib neeg txawv teb chaws zoo zoo nraug tuaj xwb. Lub sij hawm thaum ntawd kuv los yeej yog ib tug neeg uas zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Leej twg pom los yeej xav nrog pw, leej twg pom los yeej xav deev kuv ib yam nkaus li thiab. Kuv tsis tseg kuv txoj kev deev hluas, kuv yeej ua li no tas li. Ho kuv tus txiv uas nyob rau tim Amelikas ntawd no mas, ob peb hnub nws mam li hu los rau kuv ib zaug xwb. Ho nws ces nws laus lawm thiab ces txoj kev tham xov tooj los yeej tsis ua rau yus no nco thiab yus muaj siab rau nws kiag li na. Nruab hnub tim nws no ces yog tsaus ntuj tim kuv, ces yog lub sij hawm uas nws mus ua hauj lwm lawm. Yog li ntawd nws thiaj li yog ib lub caij uas zoo zoo rau kuv tawm mus ua si. Kuv ces ua li no tas li xwb lauj. Thaum uas kuv cov ntaub ntawv tiav tag, thaum lub sij hawm ntawd no ces kuv twb tham tau ib tug hluas nraug Nyij Pooj lawm na. Tus hluas nraug Nyij Pooj no ces nws zoo zoo nraug, wb ces yeej nyob cuag niam txiv xwb. Kuv cov ntaub ntawv twb tiav tag lawm los kuv yeej tsis xav mus li lauj. Seb hnub ub hnub no ces twb sij hawm dhau los mus rau ib tog hli lawm, ces kuv yeej tsis ntab ntws tsis quav ntsej txog txoj kev yuav npaj siab mus rau teb chaws Amelikas li lauj. Ces kuv cov nus chim chim, kuv cov nyab lawv chim chim na, lawv cem cem kuv tshaj plaws li. Vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv twb tuag tag lawm, tseg kuv nrog cov nus cov nyab nyob, ces yog li ntawd lawv thiaj li zoo tas niam tas txiv rau kuv, lawv thiaj li ntuas, lawv thiaj li cem kuv tas li xwb. Tab sis kuv yeej tsis mloog lawv hais li. Txhua yam teeb meem hauv kuv lub neej, kuv yog tus txiav txim tag nrho xwb. Tom qab no dhau mus li ib tog hli, tag kis twb yuav yog hnub nce nyob hoom lawm, los yog peb hais tias nce dav hlau los kuv yeej tseem mus ua si nrog kuv tus hluas nraug Nyij Pooj. Wb mus pw tom tsev tos qhua loj, ces kuv yeej tsis sawv los mus npaj tus kheej yuav mus rau Amelikas li na. Ces txog qhov kawg kuv cov nus chim chim heev, txog lub sij hawm yuav npaj tus kheej yuav nce dav hlau tiag tiag, lawv mam li tuaj caum kuv tom tsev tos qhua, kuv twb tseem tsis tau sawv. Ces lawv chim chim ces lawv cia li muab kuv tej khaub hlab kuv tej khoom sua zog rau kuv kom kuv cia li mus nce dav hlau xwb no ces kuv thiaj li tau nce dav hlau mus rau teb chaws Amelikas lawm. Tom qab kuv mus txog rau Amelikas, kuv tus txiv nws kuj tuaj tos kuv, nws kuj ua zoo zoo rau kuv kawg nkaus li. Tab sis vim yog kuv twb muaj ib nplooj siab nyob rau tim teb chaws Nplog no lawm, kuv thiaj li tsis muaj siab xav hlub nws, kuv thiaj li tsis muaj siab xav nrog nws ua neej. Wb lub neej ces muaj muaj teeb meem kawg nkaus li na. Kuv ces yeej tsis xav nrog nws ua txij nkawm saum txaj saum chaw li, vim hais tias kuv ntxub ntxub nws. Kuv twb muaj ib tug uas kuv hlub hlub nyob tim no lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj tsis tau, thiab kuv thiaj li tsis hlub, tsis nyiam, tsis pom txog txoj kev nws ua zoo rau kuv li. Nyob nyob tau ib tog hli tom qab no, ces kuv thiaj li mam paub hais tias, o, kuv twb xeeb tau ib qho me nyuam hauv plab li ib hlis ntau ob hlis lawm lauj. Tom qab kuv paub li no ces nws ua rau kuv nyuaj nyuaj siab. Tab sis txawm hais tias kuv nyuaj siab npaum li ntawd los kuv yeej tseem ntxub kuv tus txiv tshaj plaws li na. Sim neej no lawv yog ib tug neeg twg tau ntxub ib tug neeg twg lawm ces twb tsis hais qhov ua niam txiv li os, tus ntxhiab tus pa twb tsis xav hnov, lub ntsej muag los twb tsis xav pom. Kuv ntxub ntxub nws, kuv ua phem phem rau nws li lauj. Nws yuav los nrog kuv pw ces kuv yeej cem thiab nti quab ncaug thiab kuv yeej tuam tes tuam taw, kuv yeej ua tug tsis paub nws ho ua tug ntxub ntxub nws kom nws tsis txhob txav los ze kuv xwb. Kuv yeej tsis pub nws nrog kuv ua txij nkawm, kuv tsis pub nws nrog kuv pw li. Yog li ntawd nws thiaj li tau chim heev. Ces tom qab nws paub hais tias kuv twb muaj ib qho me nyuam ua ntej kuv mam li tuaj rau tim teb chaws Amelikas thiab. Yog li ntawd ces thiaj ua rau nws tu tu siab rau kuv lawm. Nws hais rau kuv hais tias yog kuv hloov siab hloov ntsws los ua neeg zoo, los ua tug poj niam zoo rau nws no ces nws mam li lees hais tias plab me nyuam ntawd yog nws plab, es mam cia yug rau teb chaws Amelikas no nws mam tis lub npe yog nws tus me nyuam, nws mam lav ua tus txiv ntawm kuv tus me nyuam no. Tab sis txawm nws hais li ntawd los kuv yeej tsis hlub nws, kuv yeej ntxub ntxub nws, kuv yeej ntsia tsis taus nws li. Sim neej no lawv neeg ntxub neeg mas thiaj yog ntxub tiag tiag. Kuv ntxub nws tshaj plaws li os. Tam sim ntawd ces kuv yeej xav tsis tawm ib txoj hau kev hais tias kuv yuav ua zoo, kuv yuav hlub nws. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, kuv yeej cia siab hais tias kuv txoj kev zoo nkauj no yeej tseem yuav coj kuv mus rau lub neej tom ntej kom deb tshaj qhov kuv xav tam sim no yom. Ces kuv thiaj li ntxub ntxub nws, yuav ua li cas kom dim ntawm nws xwb ces wb sib phov sib phov, ces nws thiaj li tau tso xov rau kuv ib co kwv tij, kuv ib co neej tsa uas sib paub tib lub xeem hais tias kuv tsis hlub nws, kuv tsis ua zoo rau nws, ces kom lawv tuaj tos kuv mus nrog lawv nyob. Tab txawm nws hais li ntawd los kuv yeej yeem thiab, tsuav kom kuv tau txam deb ntawm nws xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus nrog kuv cov nus kwv tij, los yog hais tias kuv cov neej tsa tib lub xeem ntawd nyob lawm. Tom qab ntawd ces kuv thiaj li tau rov qab los rau teb chaws Nplog no. Thaum kuv rov qab los rau teb chaws Nplog no ces kuv yeej tsis tseg txoj kev ua plees ua yi, txoj kev deev hluas nraug thiab lawm. Sim neej no kuv los yug kuv tus me nyuam tag, kuv los yug tau ib tug me tub dawb dawb ntxim ntxim hlub li na. Ces lub teb lub chaw nug hais tias vim li cas kuv thiaj li los, ua cas kuv twb mus lawm es kuv tsis mus ua neej tim teb chaws Amelikas, kuv tseem rov qab los. Kuv hais tias yog kuv tsis xav nyob, nyob tim no es twb muaj nyiaj, muaj vaj muaj tse, muaj tsheb tsav, yus twb muaj kev txawj ntse, yus lub teb lub chaw yus twb tsis nyuaj qhov twg, es kuv thiaj li rov qab los nyob tim no xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv no ces ib lub xyoos no ces nws mam li los saib kuv ib ob zaug xwb. Qhov no ces yog kuv npog kuv lub niag qe tsw lwj xwb na ib tsoom phooj ywg. Tom qab kuv los yug tau kuv tus me tub ntawd tag, ces kuv thiaj li ntiav neeg zov kuv tus me nyuam. Kuv ntiav lawv tuaj zov kuv tus me nyuam ces kuv yeej tseem rov qab mus ua niam ntiav li qub. Kuv yeej tseem ua kuv txoj hauj lwm qub, ua kuv txoj xwm qub tas li tsis tso tseg li. Kuv tus me tub ntawd ces nws yog ib tug me tub dawb dawb ntxim ntxim hlub li na. Ces leej twg nug nws los hais tias nws txiv yog leej twg no los kuv yeej tsis pom qab qhia li. Kuv tsuas hais tias nws txiv nyob tim Amelikas lawm xwb. Ntuj lawv sim neej no ua ib sim neej, ua cas yus yuav mus liam tshaj plaws nyob rau lub sij hawm thaum ntawd yus yeej tsis pom yus txoj niag kev phem li, vim hais tias yus zoo zoo nkauj, leej twg los nyiam leej twg los qhuas, ces ua rau yus cia li tsis pom yus txoj kev phem, yus pheej tab xav hais tias yus zoo nkauj. Txawm yuav tham leej twg, yuav nyiam leej twg tom ntej no los yus yeej tsis txhawj li. Sim neej no lawv ua ib tug neeg nyob, ua cas kuv yuav txawj liam tshaj plaws li os. Kuv ntiav neeg zov kuv tus me nyuam, ntiav neeg tu vaj tu tsev, ces kuv ces yeej mus ua niam ntiav txhua txhua hmo rau txhua txhua lub tsev tos qhua loj, rau cov thaub kej, tib co neeg tub lag luam uas muaj muaj nyiaj nyob txawv teb chaws tuaj xwb na. Kuv ces yeej tsis muaj hnub yuav tso tseg txoj kev liam no li. Ua ua rau tam sim no ces kuv twb paub lawm hais tias kuv txoj kev liam no yog ib txoj kev tsis zoo. Nws ua rau kuv lub neej nyob tsis muaj txij muaj nkawm. Txog thaum laus ces yus mam li paub hais tias yus lub neej no yus tau ua liam yav tag los, nws ua rau yus tsis muaj ib lub neej ruaj khov. Txoj kev zoo nkauj thiab yus txoj kev hluas ntawd ces ib vuag dua xwb os ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd kuv lub neej kuv thiaj li muab tham tham los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg uas los koom kuv. Kuv thov hais rau ib tsoom me ntxhais, ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, kom tsis txhob coj zoo li kuv. Ua neeg nyob txawm hais tias yus yuav zoo nkauj thiab zoo nraug npaum li cas los yog yus tsis txawj siv txoj kev zoo nkauj kom muaj nuj nqis, ces yeej yuav ua rau yus lub neej nyob tsis muaj kev kaj siab, thiab yuav ua rau lwm tus tsis pom yus muaj nqis. Yog li ntawd kuv twb yog ib tug qauv tsis zoo lawm, kuv thiaj li thov hais rau ib tsoom mloog sawv daws kom tsis txhob ua li kuv, tsis txhob coj li kuv. Ua neeg nyob liam ces liam txij kuv xwb. Es ua tsaug ntau lub sij hawm uas nej los mloog kuv zaj neej neeg. Sawv daws mam sib ntsib dua.